Dammillu stu vasuni, dammillu stu vasuni. Nun vidi comu spirlucia la me vucca quannu vidi l'occhi to? Nun vidi comu fremunu li manu quannu lu to ciauru m'accarizza la facci? Vasimi e dammi dintra la to carni, non m'abbasta sulu lu to cori. Vogghiu lu scunfigghiu dintra l'arma, vogghiu li ciammi di l'infernu, vogghiu essiri sulu lu to ciatu e nasciri nova dintra li to suspiri. Dammi la to vucca e li trimulizzi di la luna nta lu pettu. Sentu ca lu disideriu addiventa nettari di vita. Dammi la to vucca, nutri la me siti, sazia la me fami. Perdimi lu ciatu, perditi tra li curvi granati di lu me fruttu, nta li sbalanzi umidi di la me peddi. Affila magarii supra lu me ventri disiusu di tia e amami nni la notti ca comu un ciuri si spampina. Spogghimi cu la to vucca duci, allinchimi cu tuttu lu to meli, tenimi nni la carni caura, vasimi cu tuttu lu to ciatu, vestimi di tutta la to peddi, lassimi moriri nni la to vucca, sbattimi comu lu mari forti, mbriachimi di tutta la to biddizza e nciammimi cu tuttu lu to disìu, comu un foca nta lu to sangu amaru. Nta lu specchiu di l'occhi to iu mi perdu e poi mi spogghiu. Supra la varca di li sensi mi calu nta lu piaciri. Addubba la me ammavarata siti, annacannumi supra li to dinocchia. Vogghiu pigghiariti e poi lassariti tra li spasimi di lu to amuri. Vogghiu aviriti tra li manu, ciatariti cu li jita, cu la punta di la lingua pittari arazzi supra la to peddi, supra li spaddi, supra la vucca di lu to ventri. Vogghiu muzzicariti e manciariti, zurriariti chi si miu cu tuttu lu disideriu ca mi nciamma nta li vini, ca mi strazza cchiù di lu suli, mentri la me vucca ti disìa. Diu comu l'amu. Spirluciu d'ogni fissura si fa strata. Provocanti ciauru di zagara a trabucca. Sonu d'arpa spargi risunanza e di lu cori intrantulu quadia l'armunia. Diu comu l'amu. Ni l'arma ogni ciacca porta lu so nomu. Ogni spirluciu duci è la so vuci, la so peddi dilicata ogni culuri. L'occhi so du limpi stiddi. Appena mpammi la so vucca e p'accarizzarila bastassi 'n jitu, si non frinassi la tuccata, na stritta nfiriata e ncarzaratu muru. O lina sorti, c'afflittu facisti lu me fatu, ca la schiavitù pusasti supra li me uri risulenti, cu friddizza la lassasti iri. E tu, amuri miu, mai sintisti priera e li me nciammati duci paroli, Diu comu l'amu. presenterà un nuovo libro. Qui, sì, proprio in questa libreria, tra l'altro, il 21 giugno, è un ultimo libro, Orfeo ed Euridice. Mi dici qualche cosa? Conosciuti, ma dici qualche cosa? Non si dice mai troppo prima, perché si deve creare una passione. Diciamo che è un libro di poesie, è un libro di poesie, però siccome ormai faccio tendenzialmente spesso dei libri tematici, allora questo è un libro che unisce, è in parte un'antologia, perché è un libro che chiude una fase della mia vita letteraria, diciamo così, tra virgolette, e quindi lo volevo chiudere con, diciamo, una specie di riassunto di quello che mi piace di più, mi è piaciuto di più. E oltre a queste parti antologiche ci sono delle parti nuove, altre cose nuove, un dialogo tra Orfeo ed Euridice, che ho riscritto appositamente, e poi delle altre composizioni imperniate sul tema che mi ha ispirato Orfeo ed Euridice, quindi il tema dell'addio, vari strati e vari motivi sul tema dell'addio, quindi, diciamo, il tema è quello dell'addio. Avremo modo di vedere, sarà sicuramente una cosa bellissima e interessante. Niente, io ti ringrazio per quello che tu hai fatto per noi, io ringrazio tutti i miei amici, soprattutto ringrazio voi, le autrici,